Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Setzt d'Këschten op déi richteg Plazen. Haut si mer an der Kichen. E Spullsteen, dat ass hei Nummer 9. E Spullsteen, un évier, e sink. Eng Schossel, d'Schossel déi ass hei ënnen, dat ass d'Nummer 6, dat ass un saladier, un récipient de cuisine, e bowl, eng Schossel. Ech maachen e bësse méi erop, sou, dat ass hei d'Nummer 6, eng Schossel. Dann eng Mikrowell, jo, dat ass einfach, Déi ass hei Nummer 3. Eng Kasseroll. Jo, d'Kasseroll, déi ass hei Nummer 4. Dat ass, wat d'Madame do an der Hand huet. E Krunn. Ja, de Krunn, dat ass den Numero 10. Krunn, Robinet, Water Tap. Sou. En Dëppen. Jo, Dëppen, dat ass hei Nummer 8. Sou, Nummer 8, dat ass en Dëppen. Marmite, e Pot. An dann de Kicheschaf. Jo, dat ass Nummer 1. Dat ass dat Ganzt hei, de Kicheschaf, e Kicheschaf, sou, an dann eng Kachplack, jo, dat ass hei den Nummer 5, hein, fir alles ze wiermen, dat ass eng Kachplack, sou, pour chauffer, eng Kachplack, an dann eng jonk Fra, dat ass den Numero 2, Gell? An dann hu mer nach Zitrounen. Ja, dat ass hei ënne lénks. Dat sinn d'Zitrounen. Einfach. An dat si se och schonn all. Fänke mer nach eng Kéier vu vir un. Nummer eent, e Kicheschaf. Léiert och ëmmer direkt den Artikel, wann et eng ass, ass et ëmmer weiblech. E ka männlech oder sächlech sinn, e Kicheschaf, e schéine Kicheschaf, et ass also männlech. Eng jonk Fra, eng Mikrowell, Nummer 4 eng Kasseroll, Nummer 5, dat ass dat heiten, eng Kachplack, Nummer 6, dat ass hei ënne lénks, gesäit een net esou gutt, eng Schossel, Nummer 7, dat sinn hei Zitrounen, Nummer 8, dat ass en Dëppen, Nummer 9, dat ass hei fir d'Telleren ze wäschen, e Spullsteen an nach den Numero 10, dat ass e Krunn. Sou, da kucke mer nach, ob dat och elo alles esou richteg ass. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, een, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!